Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра вӑрҫӑ паттӑрӗсен иккӗ-виҫҫӗмӗш сыпӑкри мӑнукӗсем ача-пӑча парадне хутшӑнчӗҫ. Тӑваттӑмӗш хут иртнӗ уявра кӑҫал 2000 шӑпӑрлан патваррӑн утса тухрӗҫ. Ятарлӑ форма, ҫирӗп утӑм, аслисенчен пӗрре те кая мар. Кашниех чӑн-чӑн салтак евӗр пушмак сӑмсине туртса, пӗр харӑс пырса ҫурӑмне тӳрӗ тытса пыма тӑрӑшрӗ. Флотра хӗсметре тӑракансем, десантниксем, кадетсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫи-пуҫ, мӗнле кӑна тумтир ҫӗлесе паман пуль ашшӗ-амӑшӗ ача пахчисене ҫӳрекен шӑпӑрлансене. Ҫакӑнта хутшӑнакансем хӑйсен кӑмӑл туйӑмӗнче ҫуратаҫҫӗ патриот туйӑмне. Ҫӗршыва сыхласси килсе каять вӗсен, ҫынсемпе туслӑ пуласси килсе каять, ашшӗ-амӑшне ытларах юратас туйӑмсем ҫуралаҫҫӗ. Ҫак паянхи фотографисене тунӑ хыҫҫӑн 10 ҫултан, 20 ҫултан эп пӗлетӗп, вӗсем ҫана тытса, савӑнса аса илеҫҫӗ, мӗнле вӑйлӑ парадра вӗсем хутшӑнни пирки. Ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ ачисене, тав сӑмахӗ ашшӗ-амӑшсене каласшӑн, ҫавнашкалах тав сӑмахӗ каласшӑн шкул учительсене, воспитательсене. Яланах ҫавӑн пек ҫак вӑйлӑ пулӑма Шупашкарта ытти ял тӑрӑх территорийӗсенче пирӗн ирттермелле пултӑр. Вӑл пире пӗрлештерет. Пӗчӗккисемпе пӗрле парада тӗп хулари кадетсемпе ҫамрӑк армеецсем те хутшӑнчӗҫ. Мана ку парад питӗ килӗшрӗ. Кун пек парадсем пирӗн ачасен, ачасен валли питӗ, питӗ кирлӗ. Вӗсем астӑваҫҫӗ ветерансене, вӗсене пулӑшаҫҫӗ. Мана ҫак уяв питӗ килӗшрӗ, питӗ нумай халӑх пулчӗ. Эпир ку праҫник уйӗпе питӗ мухтанатпӑр. Ачасен пултарулӑхне ҫар пурнӑҫне аван чухлакансем, ветерансем, салтаксемпе офицерсем хакларӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ те ывӑл-хӗр маттур та этеплӗ пулнишӗн хӗпӗртерӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ольга Алексеева, Павел Редков.